Mantap. Suri segenap. Bang, bang. Bang, bang, berhenti, bang, berhenti, berhenti, berhenti. Gua bilang berhenti, berhenti. Eh, bang, gua bilang berhenti, lu pada berhenti. Mobil gua pada curang apa? Buset dah. Ayo keluar dong masih sekali cendane. Gua bikin lo lagi kawat besi. Ini urusan rombongan dari mana mau ke mana? Lewat di mana kok gak pakai permisi? Oh, jadi kalau mau lewat di bari saya kudu permisi, Bang. Kudu permisi, Bang. Emang lu orang Betawi apa bukan? Saya Betawi. Nah, kalau lu orang Betawi kudu jangan diajarin adat. Permisi kudu itu, Bang. Oh, jadi begitu, Bang. Iya. Ya udah, saya mulai nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Begini, Bang. Orang tua juga kita sebagai keramat. Tolong jangan nyampe nyakitin nanti. Iya. Saya datang dengan segala hormat. Mohon diterima dong dengan senang hati. Oh, jadi lu pengen diterima dengan senang hati di hati gua? Betul, Bang. Nah, kalau begitu. Boleh dibelah, simpel kenari, tapi jangan lupa lu belah ujungnya. Boleh aja lu datang kemari, tapi gua pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Jadi abang belum tahu maksud tujuannya? Bagaimana gua tahu kalau lu belum kasih tahu? Begini, Bang. Ada siang, ada malam. Tentu ada bulan dan ada matahari. Kalau bukan lantaran perawan yang di dalam, kagak bakalan Bang Lukman saya bawa kemari, Bang. Oh, jadi lantaran anak perawan juragan gua, menurutnya lu datang kemari. Betul, Bang. Nah, Perawan siapa yang dicari, tanya. Tanya dulu tujuannya siapa namanya. Bagus ini. Bang, kagak salah lu beli lemari, tapi kenapa lu kagak beli kuncinya? Bang, kagak salah emang lu sama rombongan datang kemari. Tapi sayang untuk perawan udah ada yang punya. Eh, buset. Bang, gimana? Bang, nggak salah alamat deh. Benar. Nama calonnya siapa? Sri Wulandari. Tuh. Bener juga sih. Benar. Begini aja, Bang. Tadi abang ngata perawan yang di dalam udah ada yang punya. Iya. Bang, cukup kuburan Cina, kuburan Islam saya ngaji. Biar kata perawan di dalam udah ada yang punya. Nih, tetap aja. Bang Lukman bakal jadiin lu. Oh, jadi lu tetap mau bakat? Mau jadi anak perawan juragan gua sama anak juragan lu? Nah, boleh. Lu tahu yang namanya sembahyang? Ah, Bang. Oh, kalau lu mau beli sembahyang adanya di pasar tinggi daripada nggak gua masa rombongan tetap sampai mendingan lu angkat kaki dari sini. Biar sini, eh. Bukan begitu. Bagaimana? Merah. Eh, Merah. Mundur, Bang, mundur. Gimana, Bang? Hah? Lanjut. Asal abang tahu, dari Ciganjur ke Gunung Sindur, dulu tempat jin buang anak. Terlanjur saya sama rombongan kagak bakal mundur. Abang sebutin syaratnya biar sama-sama enak. Jadi lu mau tenang tangan. Wah, Betawi. Ikan betul mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Di palang pintu kagak bakalan ngizinin lu masuk sebelum lu turutin semua persyaratannya. Abang masih nggak ngerti aja. Kan kalau orang mau pengantin makan syarat pertama pengantinnya kudu ada. Ada. Ini saya bawa nih, Bang Lukman. Baru tahu nih, Bang. Serah-serahannya ada tuh, saya bawa yang di belakang. Orangnya satu kampung loh, sampai blok Brakulon kosong orangnya, Bang. Bukan itu yang gua maksud, Bang. Ya, maksudnya apa, Bang? Di Arab-Arab si tukang asinan, tapi yang datang si tukang bendera. Nih, jangan Arab juragan lu bisa duduk anteng di pelaminan. Lu sebelum lu rubuhin gua punya jawara. Waduh. Jadi saya harus nungguin juara, Bang. Lah, kudu, Bang. Mana saya mau lihat juara, Bang? Abang jadi pengen tahu. Nah, pengen tahu, Bang. Pengen nantangin. Ah, Marulo, mana dia Marulo? Mana dia Marulo? Mundur, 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 mundur. Buka, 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 buka. Buset. Gimana sih, Bang? Mundur, mundur, Gua mundur. pengen kasih tahu. Eh, Bang. Mundur dulu, mundur atau kena. Mau gua ambil rasanya serem. Lah, lu kok bocah masih. Sembarangan aja kalau kali. Bang, beli celana kan harganya 3. Ya enggak? Kalau beli ini dapetnya cuma satu. Eh, bang, lu di sana boleh jago, di sini tapi belum tentu. Buset. Buktiin, Bang. Gua pengen lihat mainan jago lu, Bang. Tong, Maaf, Bang, mundur, Bang. Mundur, mundur, mundur. Lu tunjukin apa yang udah pernah gua turunin ke lu, apa yang udah pernah gua ajarin ke lu. Lu jangan bikin malu gua. Ya. Jurus 103 lu tunjukin. Kitab, Ya. Bang, bawa kitab. Hah? 103 bawa kitab. Kelebihan. Oh, kelebihan. Tunjukin. Musrik, musrik. Wah. Ya, Bang, gitu aja, Bang. Belakang sama bapaknya. Ntar banyak nyontek lagi lu. Buset, kita sekolah. Eh, jago gua. Mana tadi? Eh, Sulap, sini. Empat lagi. Emang nggak ada lagi sih, Bang? Pan, Bang. Tampang aja cakepan dia sama lu. Ya. Ya. Sekarang lu udah gak usah banyak bacot. Lu kasih tahu kembangan lu sama dia. Ini mana, Bang, jawarannya? Ini dia. Eh, buset. Eh, buset. Eh, Orang ini. Bang. Jangan ini. Lah iya, Bang, lu belum tahu kenal siapa gua. Siapa lu sebenarnya? Kenalin dah. Ya. Gilan. Buset. Kalau gua tengah tunjir begitu kata Gilan. Lalu ngapa jadi ngatain gua, Bang? Buset. Lu jadi sebenarnya lu pengen tahu siapa sebenarnya? Ya, aku pengen tahu lo sebenarnya siapa di mari. Bang, kenalin nama gua Rojali, Bang. Orang Ya. manis, matanya jeli. Musuh pantang gua cari, Bang. Kalau ada pantangan bakal gua lari. Ya. Jadi lo yang namanya Rojali. Betul, Bang. Yang matiin jeli. Betul. Yang kalau ada musuh pantang bakal lari. Pantangan bakal gua lari, Bang. Lu kemarin berarti namanya lu diuber-uber ngapa itu? Ya itu kagak mandi 7 hari 7 malam. Bilangin. Bang, itu ngomong-ngomong goblok bakal apaan, Bang? Golok ini. Iya, itu maksudnya golok bakal apaan? Bakal ngupas jengkol. Kagak ada pisau apa di rumah? Kagak ada kalau keluarga Jawara pakai bendo segala macam. Buset, buset deh. Lu kagak tahu kalau ngupas jengkol keluarga Jawara pakai ngupas kuaci pakai bendo. Buset, lah kupas tangan lu. Kagak beda kalau keluarga Jawara. Keberangkatan lebih. Kupas, Bang. Kagak. Kunci kecil. Di mari lu mau ngajak berantem sama cerita. Udah keluarin jurus. Mana kemampuan lu? Jadi lu mau tahu mainan gua? Kasih tahu, Bang. Kasih kembali. Musrik. Jangan lama-lama. 1 menit. Eh, boleh, Pak. Segitu aja, nanti lu bunga lu lihat. Ya kamu kalau apaan? Kalau bungo. Namanya. Lah ada perutnya. Udah lu berantem berdua, gua pengen lihat. Bang, kalau lu pergi ke Senayan, Bang, hati-hati jangan licin. Ya. Daripada hajat lu nggak kesampean, lu pilih mati apa lu batal. Buset, main batal dan jelma kagak dipanjer. Lah jangan begitu, Bang, capek Gua gua dari pagi gila. belum makan. Ngajar lu pas malam tak dulu banget bikin kondisi. Pantes jengkol banget ya. Eh, Bang, atasnya pisang bawahnya jagung, mentah-mentah gua kelapain. Berkata di badan kena cincang. Kepala kena pentung, urusin dah. Mundur, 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 mundur. Bang, maaf-maafan bukan cuma lebaran, Bang, saban hari penuh kesadaran. Iya. Kalah menang bukan jadi ukuran, Bang. Yang penting cari. Ini semua. Jadi bersaudara. Iya, Bang. Betul. Nih, Mau kemana lu? Kawan, nyokap gua tadi bisa. Ada WA-nya enggak? Boleh, buruan. Kasihan pepanasan ini. Pantai. Kagak mampu. Waduh. Begini nih, Bang. Udah terang jangan pasang lampu karena ada cahaya matahari. Tadi jago saya bilang udah kagak mampu. Lu yang mau kawin lu hadepin sendiri. Maju bang, maju. Hadepin sendiri. Maju. Ya. Nih, bang, bang. Ini mantannya nih bang nih mantannya. Mantannya. Mantannya nih. Mantan pembantu. Buset. Tapi lu jangan bangga dulu bang. Lu jangan senang dulu. Satu jago gua kalah, tapi masih ada jago yang lain. Oh, jadi jawara lu sekengkean gitu. Nah, Masih gak kapok mau nantangin gua. Betawi jangankan seri, kalahnya aja jauh bang. Kalau emang begitu coba buruan. Gua pengen lihat dia punya kemampuan. Mari, gua kasih tahu sama dia itu. Siap Tuan Guru. Jangan sampai gagal urusannya Bang Lukman nih. Kasihan udah kepanasan tuh di belakang. Jadiin. Ya lontong maju. Buset. Lagi dah. Dia lawannya siapa ini dia ntar? Ini dia penonton. Ya lawan dia. Mana jago lu bang? Namanya Aliando. Iya. Aliando dorong. Alian dorong. Mana bang jago lo bang? Gua pengen lihat. Mana bang? Jadi udah ketemu nantangin. Lah, Mana dia si Mali ya? Iya bang. Oh, lo. Iya bang. Oh jadi ini jawabannya. Bang sebelum kita berkelahi gua ada pantun nih buat lu. Apa coba bang pantunnya bang? Eh bang kuda lumping dari Tangerang kedipin matanya nih menantu. Eh bang pasang kuping lu biar terang nih lu lihat jawara nomor 1. Waduh. Juara nomor 1, nomor 13 kalau dia. Nah, itu nomor 13 dia. Kayak udah lipet dulu ini, Bang. Gua mau bilangin sama lu. Apa, Bang? Lu tahu namanya bekicot? Lah, iya itu. Lu kalau mau nyari bekicot, nah ada Sungai Tirem. Lah jauh banget gua. Eh bang, lu nggak usah banyak bacot. Lah emang apa? Mulai dini hari kita bang. Waduh. Tangkap aja lu. Nipu mulu jago dia tuh. Mau kata juga apa? Jadi banting Tuan Guru. Gimana ini? Golok lu pakai. Golok, golok, keluarin golok. Bang, mari, baru gua kata. Kalau lu ngadepin golok itu kudu ada doanya. Ya, lu ikutin gua baik-baik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma. barik lana. Gua salah. Lu lawan yang benar. Lapar kali itu. Masih banyak orang yang di luar Tukar, tukar. Lu bagaimana Tong? Lu bikin gua malu. Sia-sia 96 tahun gua ajarin. Lama amat. Lulus 2004 lu kagak pakai dengan baik. Malu-maluin gua lu. Kalah sama lu yang paling kecil. Dasar gua ngajok ngajarin lo. Jadi gimana bang? Bang, lu jangan senang-senang dulu bang. Syarat pertama emang lu udah turutin, tapi masih ada bang syarat yang kedua. Masih ada syaratnya lagi? Ada bang. Abang sebutin. Ada pahat, ada gergaji sebelum dipakai tuh belum diasain. Bertahun-tahun bang anak perawan juragan gua rajin sholat sama mengaji. Tolong bang, rezekinya tolong dibawain. Jadi itu syaratnya. Lah, Yang kecil bang buat anak Betawi. Tumbuh ketan menjadi uli, ulinya kita kelapa. Bertahun-tahun bang, juragan saya belajar ngaji. Nih si Ke yang abang minta, lagunya pengen dibawain. Ayo dah, saya pengen tahu, pengen dengerin. Salam. Dan Assalamualaikum sartabin nuran Nabi. الله بيتا للعلامة يجمع وليمة العروس بلد القلب للهموم منازمة إذا كان عاد ليس يسع. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana, Bang? Bang, ini sih kalau kayak begini saya nggak bisa katakan apa-apa, Bang. Saya cuma punya satu pantun. Bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga satu Bang, apa saya gadohin. Ini saya bangga bukan sembarang bangga, Bang. Ini calon menantu.